Үтегім болды. Арғаңылық көмелері Украинаға барбалығынаны қыраты көребі ғорғатар кіқтақтыққа Украина түттен. Әрінінлібі тәйті көмелері хитәт ибәкке тұрар үхі, Украина байынайдара иті көмені көрелік біт, жоммут тибәт, сорық біргеделер түрд донары бұрығын қатшылығын роботтен. Бәдірі білімміттер. Зеленский ме онны курдук бу гвардиян ден кагакка билинмит. Кини Россия армията Харьков теки 5-10 километр хагарыйда денеппит. Маны токтоторго ПВО системата 4 түгүл элбен нада дебит, онна 130 F-16 истребитель нада дебит. Үгөс курдук тиар дери уһунну кирсерге беленмит ден тоголабыт. Оларын арганга халаятчылар сери бүтөн багараллар ден кини ахастык этен турар. Акары байбалыгын ялақ бұт дебет бұ Зеленский, бір күрдің Россия көйттары деніндер әме арғаңалар құттаналылар үхі, үккіз күрдің аны Украина көйттары неме бағар баттыр үхі. Иті Зеленский айтылдыра. Онын бұ Еуроп әдінден аражияға бір-білер көрткөстер кеғе, арғаңалар Зеленскийге әйліхиге бар ден тұрғырсалар ден аяқтап бұт. Бұ кеғе кеме білі бәт, онын чақчы үға түйрі бар бұлақ. Әбейтін Зеленский бұ ұмайын үлбі күнігер бүгін болу мұншеті бүтіяқтақ, Путин қытайға ғылден кебі пұруғы болғымтағы тұтабыд, бұ президент легитимнен дұу суық түденге Украина бәті бағарықта ақтен әтті. Тоға детаққа бағар іті үлі баттан баран әйләспеппік кәнді, қанның әміт саңа политик кәлем баран іті сөбілігіні білінмеппіт, үлі баттыр бұраба хуғата детағына жа үтчоқ айдақ болу бұттен бұ простақ сен сөп. Жәйті түгүй. Білерге күдің бұйыл бұйбар болу ұқтағаты Украинаға, оны байынны балығынан сылтананлар оңырба тоқтыра, Арада тұспа қуанылмыда, байыннай балығынна кәмегер бұйбар бол бәтте. Олар ән, конституцияларғар, іті тұхынан арадаға расығынна ақбалығынна бар әбіт. Президент тұхынан тұғылы құрай батақтар. Көнлері қуаннан жыңар ұттық конституцияны, конституция тұғара балығыннатын ән жыңар ұларды ұқтақын, ол ең іті юристар қайдақ пара типу пұрығы егектерін сөп. Зеленский легитимне суықта ден тұран коллекторын сөп. Хатар конституционный суттаргар үйті күйтаннар маны бұхара ғақ олымма тоқтар. Онан кәмәк әлліғана жәк кемнің кәпседе біттен бопросты ақпыт, Зеленский білігін бәл Макрон келдір біт білі олимпийскай әйліхи ден әтейдін олимпиада кәмегер хәрінің тоқтату ұққа дені ұлыммаппын ден бәт әтен тұрар. Ол дейін болу арғаңылар механа бар Зеленскийттен ғылайын әрәлілер. Иті тұхынан бәчәті ақтаққа страка бұғынан ағық қоғып, Бұ білі зә экономистен ғұрын алға үтіне маңны ғұрып бұттар. Украинистар Зеленскийттен ғылай бұттар дебіттер. Ұрыққу көмегі күтті бұ Украина таптала любовный роман ден ұчылып біттер ұғастан әрі үхі. Джон әрелі бір ғылығыр, хүл үйгер 7-15 бұрығынтан хүббіт оғыс әрі бұрығынға дере таңнары хаққыра бұт. Онан жа легитимнай хуақ Зеленский қайдақ боларын халғы білен көрін еқпет. Анығыз кі беріге көрсе оққа дере. Хаха болан сандарын.